Racid Azwaw, yiwen gar 11-nni n les actionnaires n tkebbanit la JSK, yennejmaɛen ass n 21 meɣres iɛeddan, iwekked-d deg uɣmis Infosport i d-yeffɣen ass-akini n wass n ttlata, 27 yebrir 2021, akken le conseil d'administration ajdid ɣef uqerruy-is Yazid Yarican ad d-yerr tisura n terbaɛt n la JSK ɣer ifassen-is gar-aneɣ 10 ar 15 wussan. Yenna-d ayagini imi, ɛla ḥsab-is, iḍelli n wass n letnin 26 yebrir, taɣdemt neɣ la justice ur teqbil ara acetki n Crif Mellal ɣef unejmuɛ-agi i d-yellan ass n 21 meɣres di Tizi Uzzu i d-yessulin le conseil d'administration ajdid. I tama nniḍen, iwekked-d Mass Racid Azwaw i supporters neɣ imsebɣiyen n la JSK akken tarbaɛt-akini ad tili gar ifassen igerrzen, u yekfa s tnemmirt i yefka i yimyuraren n la JSK akked wid iqeddcen yid-sen di le staff technique ɣef leqdic igerrzen akked iɣenni igemmuḍen neɣ les résultats i ɣur ssawḍen. Di tama-s, aɣmis Le Buteur yewwi-d ass-akini, 27 yebrir, belli ccṛeɛ iɛeddan iḍelli daki di Tizi Uzzu ur yeqbil ara acetki i yeccetka Crif Mellal ɣef temlilit-nni n wass n 21 meɣres iɛeddan. Ɛla ḥsab aɣmis-akini Le Buteur, Crif Mellal yenna-d belli timlilit-nni n les actionnaires n 21 meɣres ur tɛedda ara di ccṛeɛ, elle est illégale, u timlilit neɣ l'affaire ad tuɣal au niveau du pénal, u yewwi-d diɣenni ɣef ssuma n wakal-nni i tesɛa la JSK, ɛla ḥsab-is issulin-as lqima bezzaf.